BJP West Karbi Anglong District Committee arpu kimi kachepek. Government College pen University angdeng an akejoi pen amen chethapdun longpo. Dolamara pen Deithor arat atum arjiding klui pen kaheman amang kachekokji anatthusi dambomlo. Kadokave Karbi Anglong Live kelang arat don aphan sitame neli ahin pen adap kangsam akardom pachiriklo, kardom. Neli men sitame Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Radip Ronghang maiphu lapen MAC Pawan Kumar Rai pen Richardson Hanse atum BJP West Karbi Anglong District Committee kongchunbang arpu kedeng. BJP asong ajakong ansose kapangtang ponji aphan lapen kevangji MLA kilik ahut BJP asong ajakong kachepherang thekji aphan pura niphai throksi Bhomkuru arni BJP West Karbi Anglong District abarim a-committee pridaksi puthot akimi a-committee sengponthusi arpu kimi sitame chepekponlo. Arpu kimi kachepek along Radip Ronghang aphan maiphu lapen MAC Pawan Kumar Rai pen Richardson Hanse atum aphan kongchunbang arpu pekponlo. Lason thakthaksi dun maiphu along bang throk lapen chunbang along bang throk atum aphan arpu pekponsi EM Mongol Sing Timung aphan dihin rimbang arpu lapen Harmon Bey aphan saihem chunbang arpu pekponsi bang krethrok atum aphan saihem klembang arpu pekponlo. Anparta bang phlikep ra sirkep atum aphan klembang arpu pekponlo. Tumpreng BJP asaihem along kapado amei along maiphu akimi Radip Ronghang pensi mei chariponlo lapen bangso amei along KAAC CEM Tuliram Ronghang, BJP West Karbi Anglong District Committee amaiphu barim Arun Terang, EM Mongol Sing Timung, EM Rupsing Teron, EM Prodip Rongpi, MAC lapen Board Chairman atum chetongdun. CEM Tuliram Ronghang kaningje ateng ke BJP West Karbi Anglong District Committee akimi along sai angdeng do-an ta cherap chetodun rapet nangpo. Song lapen rat pangri angbong ning isivet pen sai klemponlote kevangji MLA kilik ahut sitame Karbi Anglong pen inghoi phli ta BJP asongsi hailapo pusi CEM Ronghang ningje. Halapu COVID-19 aphuthak CEM kaningjethu ateng ke Karbi Anglong non amat COVID-19 akeso angthek kelong ke bang phlikep ra throk an pengtanglo. Bangso angbong bang throk atum aphan ke keme angthek longponsi hem pachedam toilo. Case 46 angbong pen bang throk ke discharge etlo. Lapen ke non amat ke bang phlikep dolang. Bang phlikep aphai la bang ke non treatment kori dong. Karbi Anglong total 46 case আমি পাইছোঁ, তাৰ পৰা ছয়জন ডিছচাৰ্জ কৰা হৈছে। আজি এদিনতে ৰাতিপুৱা আজি 12টা আগতে ৰিজাল্ট পাইছোঁ। টোটেল 29ৰ অলৰেডি আমি ডিফু মেডিকেল কলেজলৈকে আমি অল বিল্ডিংলৈকে আমি ডিছচাৰ্জ কৰিছোঁ। ইয়াত ট্ৰিটমেণ্টবিলাক আৰম্ভ কৰি আহিছে। Lasonsi COVID-19 ajoine hong kachongdat kacharidam atum aphan kevang kecho kejun kapadam do-an ta CEM Relief Fund pensi rapdunbomlo pusi mei along jai. Karbi আংলঙত ইয়াৰ পৰা যিটো কাৰ্বি আংলং ইয়াত আহিল না, আজি তেওঁলোকে এজনো কেছ হোৱা নাই, ইয়াতে positive case COVID-19। কিন্তু মাইগ্ৰেণ্ট যিবিলাকৰ বাহিৰত কাম কৰিছে, কোনোবা চাকৰি কৰিছে, কোনোবা হোটেলৰ কাম কৰিছে, কোনোবা শ্বপিং মলৰ কাম কৰিছে, সেইবিলাকৰ পৰা আহি নিজৰ ঘৰত এইবাৰ ঘূৰি আহি, আৰু সেই ঘূৰি অহা টকাও আমি কাৰ্বি আংলং autonomous council CEM relief ফাণ্ডৰ জৰিয়তে তেওঁলোকক দিয়া হৈছে। তেওঁলোকৰ থকা খোৱাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, তেওঁলোকৰ যিবিলাক অহা যোৱাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, কালিও আহি, যোৱাকালিও ষ্টাৰ্ট কৰিছে, বেংগলোৰৰ পৰা এটা বাছ ঠিক কৰা হৈছে। সেইদিনাও চেন্নাইৰ পৰা আহিছে দুটা বাছ। আৰু ট্ৰেইনৰ হিচাপ কৰা গোটেইখিনি বহন কৰিছে, যিমানখিনি ভাড়া আহে, সেই গোটেইখিনি কাৰ্বি আংলং autonomous council CEM relief ফাণ্ডৰ জৰিয়তে তেওঁলোকক দিয়া হৈছে। কিন্তু অহাৰ পিছত তেওঁলোকৰ যিটো, ইয়াত অহাৰ পিছত তেওঁলোকৰ যিটো টেষ্ট কৰিছে, মেডিকেল টিমটো যিটো টেষ্ট কৰিছে, সেই টেষ্ট কৰা পিছতহে এইবিলাকৰ 46 কেছটো পজিটিভ পাইছে। কিন্তু ইয়াত কাৰ্বি আংলং, ইয়াত আমাৰ মাজত কোনো নাই ইয়াত পজিটিভ কেছ। Dongkamukam pen Kabon Militi Sopi, Karbi Anglong Live. Birta kimi. Government College pen University angdeng an kacharlidunji aning kehang abangphu bangphi atum akejoi pensi amen chethandun longpo. Covid-19 pen ajoine non adihu matric asatlang ke-undun ariso ejang atum aphan birta kimi. Lake Assam State along sorkar pen kacheparideng do-an college pen danglok university along keduk keplang ariso ejang atum higher secondary pen degree angdeng an kacharlidunji aphan akejoi pensi amen chethandun longpo. Kedamtang Vosik niphai throksi arni Assam sorkar Finance Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen pherangke amei kapado ahutsi laso alam pangdakpon. Finance Minister Doctor Himanta Biswa Sarma kapangdakpon ateng ke akejoi pen amen kachethapdun avarsai kipidet kali, hostel along kedo abangphu abangphi atum aphanta achiklo jonvang sorkar ahin pen suri isi isi atangka bank account along thapipo, anparta kitap mate lothui kenamji aphanta suri isi isi atangka kerap pipo puta Minister Sarma pen pangdakpon. Halapu medical, engineering lapen agriculture along kacharlidunji abangphu abangphi atum ta akejoi pensi amen chethapdun longpo puta Minister Sarma ningjesi kedamtang aningkan pen phan phokep an sorkar pen men kachethap anam rapdunlo. Bonta non adihu Covid-19 akeso pen kesung keboi dokok ajoinesi sorkar pen lapuson asai dengponlo pusi Finance Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ningje. পৰিৱৰ্তে সকলোকে 20,000 টকা আমি নগদ ধন দিম। চৰকাৰে কম্পিউটাৰ কিনিলেও পাৰ কম্পিউটাৰ কষ্ট 20,000 আহে। গতিকে আমি যিটো যোৱা বছৰ কম্পিউটাৰৰ যিটো কষ্ট আছিলে, সেই কম্পিউটাৰৰ কষ্ট, আফটাৰ ডিডাক্টিং GST, কাৰণ কেছ টকা দিলে চৰকাৰক GST দিব নালাগে, আফটাৰ ডিডাক্টিং টেক্সেশ্যন লাইবিলিটি যিটো net cost of the computer আহে, সেইটোকে আমি চাম আপ কৰি 20,000 টকা আমি তেওঁলোকৰ বেংক একাউণ্টত জমা দিয়াৰ বাবে সিদ্ধান্ত কৰিছোঁ। ছেবাই আবেদনৰ পৰ্টেল এটা মুকলি কৰি দিব আৰু ছেবাই বাতৰি কাকতৰ যোগে বিজ্ঞাপন দিব। ছেবাৰ পৰ্টেলত ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলে bank account number, IFSC code আদি জমা দিব আৰু তেনেকুৱাৰ পৰিপ্ৰেক্ষিতত আমি 30 আগষ্টৰ ভিতৰত তেওঁলোকৰ বেংক একাউণ্টত আমি 20,000 টকা পোনপটীয়াকৈ জমা দিম। যোৱা বছৰৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলে কম্পিউটাৰ পাব আৰু এই বছৰ মেট্ৰিকত পাছ কৰা ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলে কম্পিউটাৰৰ পৰিৱৰ্তে কোভিড-19ৰ পৰিস্থিতিৰ পৰিপ্ৰেক্ষিতত তেওঁলোকক আমি নগদ ধন দিবলৈ আমি সিদ্ধান্ত গ্ৰহণ কৰিছোঁ। পৰৱৰ্তী বছৰত ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলৰ ফিডবেক লোৱাৰ পিছত আমি নগদ ধন দিম নে কম্পিউটাৰ দিম, তাৰ বিষয়ে পৰৱৰ্তী সময়ত সিদ্ধান্ত লোৱা হ'ব। কিন্তু এই বছৰ আমি প্ৰতিগৰাকী ছাত্ৰ ছাত্ৰীকে কেছ টকা through bank account আমি দিবৰ বাবে সিদ্ধান্ত গ্ৰহণ কৰিছোঁ আৰু ছেবাই তাৰ পৰ্টেল মুকলি কৰি দিব। আৰু এটা ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলক লৈ আমি এটা ডাঙৰ এনাউন্সমেণ্ট এটা কৰিব খুজিছোঁ যে আমাৰ চৰকাৰ অহাৰ পিছত বছৰি 2 লাখ টকাৰ তলত উপাৰ্জিত ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলৰ বাবে আমি বিনামূলীয়া নামভৰ্তিৰ ব্যৱস্থা কৰিছিলোঁ। এই বছৰ কোভিড-19ৰ পৰিৱেশৰ ওপৰত পৰ্যালোচনা কৰাৰ পিছত আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ যে এইবাৰ APL হওক, BPL হওক, আমি কলেজবিলাকত ষ্টুডেণ্টক 100% আমি ফ্ৰী এডমিশ্যন দিম। তাৰমানে without any income slab আমি সকলোকে বিনামূলীয়া আমি নামভৰ্তিৰ ব্যৱস্থা কৰিম। আগতে 60% ষ্টুডেণ্টে ফ্ৰী এডমিশ্যনৰ সুবিধা পাইছিলে, যোৱা বছৰ প্ৰায় 50% আছিলে। এই বছৰ ইচ and every students যোনে প্ৰাদেশিকৃত মহাবিদ্যালয়ত নামভৰ্তি কৰিব খুজিব, তেওঁলোকৰ নামভৰ্তি সম্পূৰ্ণ বিনামূলীয়া হ'ব। News report, Sarjip Kathar, Karbi Anglong Live. Tangte non malomso dei hina mo aphan birta ingtonpon-ik sinang. Protect your pigs from African swine fever. African swine fever is a viral disease of both domestic and wild pigs, which spreads quickly and kills most of the infected pigs. Humans are not affected by African swine fever. Sign and symptom: high fever, loss of appetite, depression, weakness, red, blotchy skin or skin lesions, vomiting, diarrhea, coughing or difficulty breathing, abortion, and sudden death. Prevention: no treatment and vaccine for African swine fever. Stop entry of visitors. Don't visit infected areas. Keep the pigs in enclosure. Separate the sick animals. Do not leave food in areas accessible to wild pigs. Dead animals should buried scientifically. Use bleaching powder about 10 to 15 gram or liter for regular cleaning. Use potash for foot bath and 0.01% solution, 1 gram or 10 liter for spray inside sty. Keep in constant touch with nearest veterinary doctor. For more information, contact District Animal Husbandry and Veterinary Office, Karbi Anglong, Diphu at 8790536892 or 7002803658. MS Phangcho Stationery. Just step in once and feel the difference. MS Phangcho Stationery at Rongkhelan, Diphu Manja Road, near Don Bosco Higher Secondary School, Diphu, Karbi Anglong, where you'll get all things available like groceries, beverages, and personal care items. Here you will also get necessary household items like electrical items, gift items, mixer grinder, table fan, ceiling fan, rice cooker, and many more. Shop to the fullest and get 5% discount on stationery items and 10% discount on household items. Dihin amo aphi puthot birta arjuthulonang. Dolamara pen Deithor aphan town kaparloponji aphan MAC mate Forest Board Chairman Richard Tokbi ahin pen ason ason kachingthur amo dengponbomlo. Arji dingklui pen Dolamara pen Deithor arat atum kaheman amang kapaplengpiji aphan pura Duarbagori constituency MAC mate Forest Board Chairman Richard Tokbi kabor-i padoponsi ason ason kachingthur amo dengponbomtanglo. Jasemet Dolamara pen Deithor aphan town kaparloponji aphan kedamtang Vosik niphai throksi arni Dolamara along Panchayat and Rural Development asai kam pen kapanongpon lakh phokep atangka pen market complex ahem kekim kerangponji aphan MAC Richard Tokbi arideng pen nujok somponlo. Dolamara town kapalang mesenji aphan Town and Country Planning Assistant Engineer Prodip Rongpi pensi angton pen asai langcharidunpo. Lasonsi Dolamara along road widening, divider lapen Dolamara town kelut kecheng adim Japijuri along Jambili athon kesomji aphan Council Works SO Horeswar Teron lapen contractor Rangsina Taro aphan MAC Richard Tokbi pen pinkha tekang. Long-e kesom asai pajudet aphi puthot VDC Chairman Sarkoi Rongphar japonlinsi Cultural Complex pen mei ahongjai kekim kerangbom adim along ta humri damsi ador keso asarnung mate Dyna roof kedip-etji aphansi contractor Mongol Singh Terang aphan MAC Tokbi ahin pen sodak pen pachini tekang. Halapu Thedung Auditorium Hall kekimji aphan ta MAC Tokbi pen adim aklong langdamsi kedamtang Vosik niphai throksi arni MAC Richard Tokbi along along kahumri dam asai kedeng ahut bang throksi angjir atum aphan appointment letter pajir tekang. Anparta KGBV Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya a Central Girls School along ta han an ketun pen chowkidar atum aphan appointment letter pajir tekang. Lasonsi MAC Richard Tokbi Kohora along Forest IB pen Bagori along Forest Sub Beat asai hem along ta humri damthusi puthot kasolok thu pamekaji aphan langchari tekang. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live. Medical team lapen police atum Bharat Dahal aphan langhemphi an kethondam nangji alar Dongkamukam tovar krongphli kachetok along an lo plot ajok kapali un-e si Hamren thana along sang nangkoklo. Covid-19 akeso kangdang kaphere meme along niphai throksi arni langhemphi asor Bharat Dahal abang Chennai hotel along kachongdat dam abangphu kedamtang Aru niphai thomkep ra isi arni train pen vangsi Lumding an nangsunlo. Puthot Lumding pen Tumpreng quarantine along ni throksi an bidet aphi niphai throksi arni Bharat Dahal aphan langhemphi amethang ahem an kethondunji aphan vanlo. Bonta langhemphi an paleledetsi Dongkamukam tovar phli kachetok along an pasuntuk ajok hem kachepaleji aphan akesung dokoklo. Bonta a-ik abangsi Hamren along an nangkethondun pusi chethanpon. Chennai से इधर टुप्रिंग क्वारंटाइन में बैठ गया 7 दिन। ऑनलाइन में आया है ना? हाँ जी, ऑनलाइन। हाँ। ऑनलाइन में आके फ्री, वहाँ से टिकट सिकट सब फ्री था। हाँ। ऑनलाइन से आके मैं इधर कहाँ, लमडिंग में उतर गया। हाँ। लमडिंग में उतर गया, फिर वहाँ से भी फ्री में टुप्रिंग लेके आए गाड़ी में, बस में। वहाँ से क्वारंटाइन में रख दिया 7 दिन। 7 दिन। फिर रिपोर्ट आया। फिर लेके, रिपोर्ट आने के बाद में गाड़ी में, बस में उठा के डोंका लेके छोड़ दिया मेरे को। छोड़ दिया, वहाँ से मेरा भैया ने ड्रॉप किया यहाँ पे बोला। फिर क्या करूँ? आप चेन्नई में क्या काम करता है? किसका कंपनी में? मैं होटल में। Hotel? Hotel, cook. हाँ। होटल में काम करता हूँ। Kamanghu meme alam abangke quarantine kedo atum aphan lapusonsi lo thabarat pulote kemesen arat atum aphan mo aphi akesung avedetji ma pusi rat atum ningjepon rinti. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme arni keme.